Наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Пӗрремӗш троллейбус таврӑнать. 55 ҫул каялла чукун ҫул вокзалӗ Хӗрлӗ лапам маршрутпа халӑха турттарнӑ вӑл. Спорт, ача-пӑча лапамӗсем, ҫӑмӑл автомашинӑна лартмалли вырӑнсем пӗтӗмпех юнашар. Халӑх пуҫарӑвӗ программа Шупашкарта та пурнӑҫланать. Хӗлле ӑшӑ пулӗ, ҫулла вӗри шыв юхӗ. Куславккара нумай хутлӑ ҫуртсене ӑшӑтакан котельнӑйсене юсаҫҫӗ. Пӑрачкав районӗнче муниципалитетӑн 16 программине пурнӑҫлама кӑҫал 364 миллион ытла тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Хальлӗхе палӑртнӑ ӗҫсен 30 процентне пурнӑҫланӑ. Пӑрачкавсем экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫӑн ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Анлӑ канашлӑва Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗ чи малтан Сӑр юханшывӗ урлӑ каҫмалли кӗпер патӗнче чарӑнчӗ. Кунта никӗспе тӗрев юписене ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланаҫҫӗ. Тепӗр ҫул тумалли плана та палӑртнӑ. Район тӗрлӗ тытӑмри кӑтартӑвӗсене канашлура сӳтсе яврӗҫ. Кунта пӗчӗк тата вӑтам бизнес ҫулсерен вӑй илсех пырать. Ҫавна май ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Ҫур ҫулта ултӑ проект хута кайнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе Завета Ильича хуҫалӑх та усӑ курма пултарнӑ. Укҫана техника туянма янӑ. Пурӗ вара ял хуҫалӑх тытӑмӗнче кӑҫал тӑхӑр проект пурнӑҫланмалла. Агропромышленноҫ комплексне пулӑшма 12 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫана ял хуҫалӑх таварне хатӗрлекен 18 пӗрлешӳ тивӗҫнӗ. Пӑрачкавсем хӗле те хӗрсе кайсах хатӗрленеҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка 4000 ытла гектар ҫинчен ҫулса илнӗ. 5000 яхӑн тонна утӑ, 2000 ытла тонна сенаж янтӑланӑ. Кӗрхисене акма 4352 гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Ҫурт-йӗр тӑвассипе те, ҫулсене тӗпрен ҫӗнетес енӗпе те район ӗҫлет. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем федераци программипе килӗшӳллӗн автоҫулсене юсанӑ, вӗсене ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Вӑтам шалу 10% ӳссе 23 767 пин тенкӗпе танлашнӑ. Ку енӗпе Пӑрачкавсем республикӑра иккӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ӗҫ укҫине халӑха вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ, парӑм ҫук. Халӑх пуҫарӑвӗпе ҫур ҫулта 10 проект хута кайнӑ. Тӗллеве пурнӑҫлама республика бюджетӗнчен 1 миллион та 600 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Канашлура ҫитменлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Вак тавар ҫаврӑнӑшӗ чакнӑ. Сӗт туса илессипе Пӑрачкав районӗ республикӑра ҫирӗммӗш вырӑн ҫеҫ йышӑнать. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ те пӗчӗкленнӗ. Ку енӗпе малашне тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме шантарчӗҫ пӑрачкавсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Сергей Исаев. Урамра ҫулла хуҫаланать пулин те хӗллехи сивӗ кунсем пирки те манмалла мар. Куславккасем шӑпах та котельнӑйсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ӑшӑпа тивӗҫтерекен икӗ ҫӗнӗ объект хута ямалла. Ҫуллахи кун хӗле тӑрантарать теҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑнпа та хӗл пирки ӑшӑ кунсенчех шутлани пӑсмасть. Куславккари кивӗ котельнӑйсем тулли вӑйпа ӗҫлеймеҫҫӗ. Ҫакна пулах пӗрремӗш котельнӑй ҫутҫанталӑк газне чылай расхутлать. Анчах та хваттерсене ӑшӑ кирлӗ чухлӗ ҫитеймест. Ҫак кӑмака 47-мӗш ҫул ӑшӑпа тивӗҫтерет. Ӑна тахҫанах ҫӗнетме вӑхӑт. Тӑххӑрмӗш котельнӑйра та ҫакӑн пек лару-тӑру. Хӗллехи кун сивӗ хваттерсенче ларнисӗр пуҫне нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем ҫулла та шар курнӑ. Паянхи кунччен нумай ҫуртлӑ хваттерсенче е шыв, вӗри шыв, е сивӗ шыв питӗ начар юхатчӗ. Хӑш чухне пулмастчӗ те. Мӗншӗн тесен кивӗ котельнӑйсем начартарах ӗҫлетчӗҫ, шыв пулманни те пулатчӗ. Килте, пӳртре ӑшӑ та хӑтлӑ пуласса шанатпӑр. Республика бюджетӗнчен ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме 109 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ ҫӗнӗ кӑмакасене лартма фундамент яраҫҫӗ, хулари электроэнерги пралукӗсене тӑсаҫҫӗ. Куславккасене текех сивӗ хӗл кунӗсем хӑратмӗҫ. Кашни хваттертех ӑшӑ пулӗ, ҫитес ҫулла вара кранран ӑшӑ шыв та юхӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев. Юбилей тӗлне награда. Шупашкарта пурӑнакан ӗҫ ветеранӗ Клара Груздева Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медале илме тивӗҫ пулчӗ. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те хӑй хыҫҫӑн ырӑ йӗр хӑварнӑ вӑл. Паян вӑл хӑйӗн 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Клара Груздевӑпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курнӑҫрӗ. Тӑвай районӗнчи Элпуҫ ялӗнче ҫуралнӑ Клара Груздевӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑл килмен. Ачалӑхӗ вӑрҫӑ тата ун хыҫҫӑнхи ҫулсене лекнӗрен пӗчӗкренех ӗҫе кӳлӗнме тивнӗ унӑн. Ашшӗ вӑрҫа кайнӑ чухне амӑшне пиллесе хӑварнӑ сӑмахӗсене паян та лайӑх астӑвать. Эпир санпа шкул пӗтермен. Эс ачасене питӗ вӗрентме тӑрӑш. Ӑслӑ пулччӑр. Питӗ лайӑх ачасем пулччӑр. Хӑйсем валли ӗҫлесе ҫӑкӑр туянччӑр. Шкул хыҫҫӑн ним шутласа тӑмасӑр Клара Груздева ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗнӗ. Ҫапла 11 ҫул Куславкка районӗнче зоотехникра тӑрӑшнӑ. Унтан тӗп зоотехникра, ял хуҫалӑх пайӗн ертӳҫинче КПСС райкомӗн иккӗмӗш секретарӗнче ӗҫленӗ. 1962 ҫултан КПСС обкомӗн секретарӗнче вӑй хунӑ. Чылай ҫул профсоюзсен комитетне ертсе пынӑ. Шӑпах вӑл вӑхӑтра Чӑваш Енре рабочисем валли санаторисемпе сиплев организацийӗсем хӑпартма тытӑннӑ. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те Клара Груздева хӑй хыҫҫӑн ырӑ йӗр хӑварнӑ. Пур ҫӗрте те тӑрӑшса, тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗ. 9 теҫетке ҫул кун кунласа та вӑй-хӑватне ҫухатман вӑл. Паян пӗчченех пурӑнать. Ачисем инҫех мар тӗпленнӗ те амӑшӗ патне час-часах пырса ҫӳреҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра кӗнеке вулама кӑмӑллать, алӑ ӗҫӗ тӑвать. Республика пурнӑҫне те сӑнласа пӗлсе тӑрать. Общество ӗҫне хастар хутшӑнать. Вӑрӑм кун-ҫул вӑрттӑнлӑхне вара Клара Груздева пурнӑҫа юратнинче, ачисемпе тӑванӗсем ҫумра пулнинче, ӗҫрен хӑраманнинче курать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Аслӑ шкулсенче йышӑну кампанийӗсем хӑйсен ӗҫне вӗҫлеҫҫӗ. Ӗнерхи шкул ачисен малалла ӑҫта пӗлӳ пухассине палӑртмалла. Вӗреннӗшӗн тата общежитире пурӑннӑшӑн вара амӑшӗн капиталӗнчен тӳлеме май пур. Чӑваш Енре ҫак майпа усӑ куракан чылайӑн. Амӑшӗн капиталӗпе кирек хӑш ача вӗреннӗшӗн те тӳлеме май пур. Анчах кӗҫӗннин ку вӑхӑт тӗлне 3 тултармалла. Вӗренекен ачан вара 25 ҫултан аслӑрах пулмалла мар. Ун хамӑр ҫӗршыври пӗлӳ учрежденийӗнче ӑс пухмалла. Ҫурла уйӑхӗн 3-мӗш вырсарни кунӗнче ҫулсерен Шупашкар хула кунне палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи ыттисенчен уйрӑлса тӑрӗ. Хула 550 ҫул тултарнине анлӑ та пуян паллӑ тума палӑртаҫҫӗ. Программӑпа паян пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. Хула кунне ҫулсерен вырсарни кун паллӑ тунӑ пулсан, кӑҫал шӑмат кунран пуҫласа эрне тӑрӑшшӗпех тӗрлӗ мероприяти иртмелле. Вӗсем спорт ӑмӑртӑвӗсенчен пуҫланаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнче акватлон енӗпе Раҫҫейри уҫӑ чемпионат иртмелле. Спортсменсем 2 ҫухрӑм чупнӑ хыҫҫӑн Атӑлта ҫухрӑм ишмелле, кайран тата 5 ҫухрӑм чупса парӑнтармалла. Шӑмат кунах лазерран енӗпе хула тупӑшӑвӗ пулать. Ку ӑмӑртура чупмалла тата лазер пистолетӗнчен пемелле. Унта 7 ҫулти ачаран пуҫласа 80-ри таранах хутшӑнма пултарать. Хальлӗхе ӑмӑртӑва 200 яхӑн спортсмен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вырсарникун Шупашкарта пурӑнакансем юрласа ташласа савӑнӗҫ. Хулипе тӳрех 12 лапамра халӑх канма пултарӗ. Кӑҫал сад тата ҫӗнӗ хула микрорайонсенче те кану вырӑнӗсем пулаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 19-21-мӗшӗсенче Шупашкарта ҫӗнӗ ҫуртсем алӑкӗсене уҫмалла. Сад микрорайонта 240 вырӑнлӑ ача сачӗ ӗҫлеме пуҫлать. 61-мӗш шкулӑн инженерипе тата техникӑпа ҫыхӑннӑ филиалӗ хута каймалла. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине те ҫак кунсенчех палӑртӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче 80 яхӑн палӑкпа асӑну хӑми. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вӗсен умне чексем хураҫҫӗ. Ҫапла майпа хулара пурӑнакансемпе хӑнасем аваллӑха асра тытнине палӑртаҫҫӗ. Эрнекун чемпионсен кубокӗ хӑй тавра куракансене пухать. Уявра 8 хут тӗнче чемпионӗ пулнӑ Вячеслав Василевские кӗтеҫҫӗ. Ҫапӑҫу хыҫҫӑнах куракансем велочупӑва хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак кунах стрижи пилотсен ушкӑнӗ хула тӑрӑх вӗҫсе хатӗрленме пуҫлать. Вырсарникун вара вӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарӗҫ. Вӗҫевҫӗсем хальхинче тӳрех ҫиччӗн килӗҫ. Ку таранччен чи нумаййи те 5 ҫеҫ пулнӑ. Стрижи возвращаются. Шӑмат кун ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче хула кунне тата та анлӑрах ирттерӗҫ. Хула техникин парачӗ. Василий Чапаев, Екатерина Патшамайри, такам та пуль унта. 550 ҫулта хула мӗнле улшӑннине кӑтартса парӗҫ. Хӗрлӗ лапамра юсав пынипе уявсем ытларах юрӑ уйӗнче иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Бахтияр Велиев. Спорт ача-пӑча лапамӗсем, ҫӑмӑл автомашинӑсене лартмалли вырӑнсем пӗтӗмпех юнашарах. Шупашкар хулинчи пир-авӑрҫӑсен урамӗнче пурӑнакансем халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа усӑ курса хӑйсен шухӑшне пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Пир-авӑрҫӑсен урамӗнчи ҫуртсенче пурӑнакансем хӑтлӑ картиш пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗтленнӗ те, тунӑ та. Халӗ кунта ачасем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Вӗсен хаваслӑ йӑл-куллийӗ кун каҫа пӗр самантлӑха та татӑлмасть. Спорт лапамӗ, вӑйӑсем выляма, сывлӑха ҫирӗплетме, пӗчӗккисем валли чуччу, хӑйӑр ҫинче вылямалли лаптӑк та пур. Чупса ывӑнсан ларса канма саксем те вырнаҫтарнӑ. Ҫӑмӑл автомашинӑсем лартмалли ятарлӑ 3 вырӑн. Картишсене асфальт та сарнӑ. Ҫакна пӗтӗмпех халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа пурнӑҫа кӗртнӗ. 6 Ҫуртра пурӑнакан халӑх ҫак шухӑша ырланӑ. 5 800 000 тӑракан проекта 18-мӗш ҫулта ҫак программӑпа реализовать тунӑ. Ҫак ҫуртра пурӑнакан ҫынсем софинансирование ӗҫленӗ, вӗсем 5%-не хӑйсенчен кӑларса тӳленӗ ҫак проекта реализовать тума. Кунта пурӑнакансем хӑйсен картишӗпе паянхи кун питӗ кӑмӑллӑ. Ешӗл курӑк, илемлӗ чечексем кунта пур-ха. Анчах та ҫитес вӑхӑтра ҫамрӑк йывӑҫ хунавӗсем пуласса та шанать кунти халӑх. Ҫак ӗмӗте те вӗсем асӑннӑ программӑпах пурнӑҫа кӗртес шухӑшлӑ. Пире ҫак площадкӑсем питӗ килӗшеҫҫӗ. Ачасем валли площадка, икӗ спорт площадка пирӗн, баскетбольный, волейбольный площадкӑсем тата тренажерная площадка пирӗн пур. Пире пурне те питӗ ҫак килӗшет. Калинин районӗнче халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртес текенсем татах та пур. Паян ҫак программа вӑй илсе ҫеҫ пырать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев. Шупашкар 500 ҫул тултарнине халалласа хула администрацийӗ конкурс ирттерет. Вӑл территорие тирпей-илем кӗртессипе тата ешертессипе ҫыхӑннӑ. Малти вырӑна тухакансене хавхалантарма хула хыснинче миллион тенкӗ ытла хывса хӑварнӑ. Хӑш-пӗр конкурс ӗҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Патша хӗрӗ шапа ҫыран хӗрринче киленсе ларать. Шыв пӗрӗхтерекен пулӑ хӑй енне туртать. Шупашкарти трактор тӑвакансен урамӗнчи картишӗнче темӗнле кӳлепе те пур. Кунта нумай хутлӑ ҫуртсене пӑхса тӑракан Эткер пӗрлешӳ ӗҫченӗсем кану паркӗ йӗркеленӗ. Пӗрремӗш кӳлепе 5 ҫул каялла вырӑн тупнӑ. Вӑл картиш шӑлакан. Ун хыҫҫӑнах сантехник ҫӗкленсе ларнӑ. Парка кӗрекенсене Сетнерпе Нарспи кӗтсе илеҫҫӗ. Ку япаласем туса лартнӑ хыҫҫӑн ҫынсем просто канаҫҫӗ. Атсем нумай ҫӳреҫ, садикре нумай килеҫҫӗ. Вӗсене каласа параҫҫӗ. Эпир нихҫан та конкурса тухман, вӑл пирӗн тӗллев пулман. Кӑҫал пире ыйтрӗҫ тухма та эпир ярса патӑмӑр конкурслӑ комиссине документсем. Кашни ҫул кунта сахалтан та пӗрер кӳлепе вырӑн тупать. Кӑҫалхи ӗҫ – пушмак. Шупашкар юбилейне Ч саспаллипе ҫыхӑнтараҫҫӗ кунта. Хула администрацийӗ йӗркелекен конкурса ҫак ӗҫсене тӑратнӑ та вӗсем. Предприяти организацисем те аякра тӑрса юлман. 50 ытларахӑшӗ тупӑшӑва хутшӑнма кӑмӑл тунине пӗлтернӗ. Вӗсем хула историйӗпе ҫыхӑнтарса предприятисен умне стендсем вырнаҫтараҫҫӗ. Паллах, пӗрлешӳ умне чечек йывӑҫпа ешертеҫҫӗ. ОВОС предприяти умӗнчи сквертан ҫын татӑлмасть. Траганка, чуччу ачасене илӗртеҫҫӗ. Шупашкар питӗ хитре хула, халь тата хитререх пулнӑ. Фонтансем, каҫхине кунта питӗ лайӑх ҫӳреме. Ачасене, пӗчӗк атьсене те, пысӑкрах ачасене валли те площадкӑсем кунта пур. Ачасене питӗ интереслӗ, настроенисем питӗ лайӑх. Кун пек хитре хулара пурӑнма питӗ килӗшет пире. Тупӑшура кам ҫӗнтернине ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пӗлӗпӗр. Унччен вара уҫӑ хула порталта сасӑлав иртет. Хулара пурӑнакансемпе хӑнасем хӑйсене килӗшнӗ ӗҫсене унта палӑртма пултараҫҫӗ. 7 номинацире ҫӗнтерӳҫӗсем парнене тивӗҫӗҫ. Миллион тенкӗ ытла укҫана пайлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев. Хула кунӗнче Шупашкарта 55 ҫулти троллейбус ҫула тухать. Вӑл хӑйӗн пӗрремӗш маршручӗпе чукун ҫул вокзалӗ Хӗрлӗ лапам халӑха турттарӗ. Паян ӑна ӗҫлеттерсе тӗрӗслерӗҫ. Следующая остановка улица Николаева. Мӗнле чарӑну пулнине пӗлтерекен микрофон ӗҫлет. Приборсем вырнаҫтарнӑ хӑмана тӗкӗнмен, хӑйӗннех хӑварнӑ. Шупашкарти троллейбус управленийӗнче ӗҫлекен Владимир Спиридонов 1964 ҫултан хула урамӗсемпе ярӑнма пуҫланӑ транспорта паян та куҫ хупса ҫӳреттерме пултарать. 46 ҫул каялла депона ӗҫлеме килнӗ Владимир Поликарповичӑн пӗрремӗш транспорчӗ шӑпах ҫак модель пулнӑ. 74-мӗш ҫулта уже хам ӗҫлеме пуҫланӑ, пӗччен те самостоятельно. Пӗрремӗш троллейбус как раз ҫак ЗИУ-5 пулнӑ пирӗн. Эпир ун чухне 4-й маршрутпа ӗҫлеттӗмччӗ. Но кайран те депона куҫарса ячӗҫ те Южный депо деп вырӑнта. Вара эп унта 72-мӗш троллейбуспа ӗҫлеме пуҫланӑ. Эп миҫе ҫул уже ӗҫлеп, 45 46-мӗш ҫул кайран те. Если ӗҫ килӗшмен пулсан, кутарнӑ ӗҫлеместӗмччӗ ӗнтӗ. 55 ҫулти троллейбусӑн ларкӑчӗсем, тытӑнмаллисем хӑйӗн юлнӑ. Управленире ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, транспортӑн хунарӗсене ҫеҫ улӑштарнӑ. 15 ҫул Шупашкар ҫыннисене турттарнӑ хыҫҫӑн ӑна экспонат евӗр постамент ҫине вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Хула ертӳлӗхӗ ыйтнипе управлени ӗҫченӗсем ӑна чӗртсе тӑратнӑ та. Пӗлтӗр юпа уйӑхӗнчен пуҫласа кӑҫал ҫу уйӑхӗччен вӗсем ӗҫ хыҫҫӑн юлса юсаса каллех ҫула кӑлармалла тунӑ. Хула кунӗнче вӑл каллех ӗҫе кӳлӗннӗ. Чукун ҫул вокзалӗ Хӗрлӗ лапам маршрутпа кайса кашни чарӑнура хӑйӗн икӗ алӑкне уҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Шупашкарта ҫулсеренех пулӑҫсен фестивалӗ иртет. Ӑна сусӑр ҫынсене пӗр-пӗринпе хутшӑнма, ҫӗнӗ юлташсем тупма тата вӗсен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи уяв 150 ҫынна пухрӗ. Малтанах ҫак фестивале пулӑ тытма пуҫтарӑннӑ пулсан, халӗ ку тӗрлӗ енлӗ уяв. Унта хутшӑнакансем хӑйсен пултарулӑхне туллин кӑтартма пултараҫҫӗ. Пӗрисем вӑйӑсене хутшӑнаҫҫӗ пулсан, теприсем сцена ҫине тухса юрлама васкаҫҫӗ. Ночка темная, как речка быстрая. Хӑшӗ-пӗри хальлӗхе куракан вырӑнӗнче пулни те тем мар. Вӗсем хӑйсем пекех кӳмепе ҫӳрекенсем спортпа туслине курса кӑсӑкланма пуҫлаҫҫӗ. Кам пӗлет, тен, ҫитес ҫул сцена ҫине паян фестивале пуҫласа килнӗ ҫынсем тухӗҫ. Сӑмах май, кӑҫалхи уява Чӑваш Енрен ҫеҫ мар, Тутар, Мари республикисенчен те килнӗ. Хальхинче пулӑ тытакан йышлах пулмарӗ пулин те, йӑлана кӗнӗ пулӑ яшкине пурте тутанса пӑхма пултарчӗҫ. Кимӗпе Атӑл ҫийӗн ишни вара ӗмӗрлӗхех асра юлӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.